YouTube channel here. Malipoti akusonyeza kuti anthu kuderaku akusowa chakudya ndipo akumapita m'minda yomwe ili m'madzi okhaokha ndi kumakasaka mango zomwe zikuwayika pa chiopsezo chogwidwa ndi ng'ona. Ine dzina langa ndine Jusa Lifsori, ndimakhala m'mudzi mwa Mulenza Tiyengabu, boma la Chiwawa. Akuti munakumana ndi ngozi ya ng'ona. Chidachitika ndi chani pa tsiku limeneli munkakatani tatilongosoleni zimene zinachitika. Mu nthawi iyi ndinali ndi ulendo wokathyola mango, ndinso pa ulendo tali anthu okwana 4. Pamene ndapita kathyola mango choncho ndi zinthu zonena kuti aliyense akafika kumadziko amakathyola mtengo umene akufuna. Pamene ndikulowera mtengo wanga ndikathyole mango, anzanga nawonso adalowera mitengo yosiyanasiyana. Choncho ndinamaliza kuchicha mango zija. Iyi inali nthawi tsopano kuti nditole mango zanga. Pamene ndikutola mango ndi pamenenso padatulukira chirombo kudzandigwira pa ntchafu. Kenako ndidayesera zimphamvu zanga, ndinathawa malo amenewo. Inandithamangisanso kudzagwira mwendo. Ndi pamene anzanga anamva kuti uku nzathu wagwidwa ndi chirombo. Pamene abwera adzanditeteza chirombocho chinathawa. Ndi mnthawi imene anzanga ananinyamula kunitengera m'mudzi muno mwa Kanchira Tiyengabu, boma la Chikwawa. Pamene ananditenga m'mudzi muno kupita naye ku chipatala cha Ngabululo Hospital. Pamenepo adokotala sanachedwe anitengeranso chipatala cha ku Chikwawa. Kumeneko ndathandizidwa pafupifupi 3 months. Pamene adzanditulutsa kuti basi mupezako bwino mukhoza kakhala ku nyumba. Ndibe ndakhala ndikuvutika nayo bala nthawi yayitali. Kenako zitafikanso libala jema apezeke kukula-kulabe. Ananditengeranso ku chipatala chomwe cha Chikwawa, ndimene ndinathandizika kachiwiriko. Mukandifunsa nkhani yanga. Mwanena kuti makathyola mango, kuti mango mathyola pati kuti pakapezeke kuti pabwera ng'ona. Tikudziwa ng'ona imapezeka m'madzi ngakhalibe kuti nthawi zinanso imafika ku mtunda. Mitengo imene ikupezeka kuti mitengo mukandifunsa kuti ndinakathyola pati kuchokera chaka cha 2022 kufikira pano pa 2024. Kwathu kuno kwakhala kuli malamulo osiyanasiyana amene amachitika. Choncho m'malo monse mmene timakapezamo zofuna zathu ngati zokolola, zipeza zokolola kunalibe, timayendera mango. Ndi mitengo imakhalanso m'madimba momwemo mmene mumapezeka chimanga mnthawi imene tikakolola. Chifukwa chosakolola, choncho tidapita kathyola mango m'malo mmene ife timalimamo koma mudali madzi okhaokha. Timathyola mangozo m'madzi mmenemo, mango zikagwa pansi timazitola m'madzimo. Amapezeka ochokera m'mawondo mpaka kufika mchiuno madziwo. Ndi awa anali ochuluka ofikira mchiuno. Pamene tikutola ndimamezereka zinthuzo. Mukatifunsa mango amapezeka pa mtunda tizoona, koma chifukwa cha manamondo amene akhala kubwerabwerawo, m'maminda mwathu monse mudadzaza madzi. Kufikanso chaka chino cha 2024 mumene daona madzi onjezeka kuti kwachokeranso sitikudziwako. ndi mmene mwanenera kuti makathyola mango anali kuti machitira business kapena kungodya mapanga banje mango. Kutengera ndi mmene zaka zathu zili timangotenga mango aja tizadye zatalize ana pakhomo, ngakhalenso achikalamba amene timakhala nawo timakathyola mango zija kudzaphika. Potero basi tidye pa nyumba paja timapezako mgonero kuchokera ku mangozo tilibe chakudya chilichonse. Chabwino, ndiye tifuna tidziwe kuti nthawi imene munali mumtengo kuthyola mango onse nkufika kuti mukutsika fika pansi kukumana chirombo, tifuna mutitengere ndondomeko amene zinayendera pamene papa kuti munanenanso kuti munayiza mphamvu zanu kuti mpaka muti kuzipulumutsa. Munapanga motani, munalimbana nacho motani chirombochi, tatuzani mbali nini? Mbali mmene timakathyola mangomo ndinathyola bwinobwino mmene ndafotokozera. Potsika ndatsikanso bwinobwino. Pamene ndikutolera mango zija tsopano ndikuyika kulongeza mu choyikiramo changa, zidapezeka kuti chinthu chichi changovumbuluka chifukwa ni madzi ndithu makhalanso chire dumvu ndi chire ina. Ndimapeza chomwe chikuvumbuluka kuchokera ku chire kuja kunatamangisa tsopano ineyo. Ndi pamene chimadzagwira chapa palinso malo ena ovula kuno. Kenako pamene paja ndayesanso kulimba nacho ndekha amene pamene ndikuthawa muchi. Ndimene ndapezeka chirombo chikutithamangisa kudzagwira mwendo wake ndomwe munaona ero. Ndi chakugwira mterekezo kuti chinakugwira ni mwendo koyamba. Mudakuwa bwanji, zidakhala bwanji kuti mpaka ndi chikusiyeni mupulumuke muthamange kena konse chikugwireni munapanga bwanji? Madzi ndafotokoza kale tomakholekera mbondo ena mchuno, madzi anali anchuno. Pamene chimandigwira poyamba apapa ndakangana nacho chifukwa chikagwira chinthu chijaiti chimagwira kena kuchimamba kumvetsera kuti ndagwira ine munthu kapena chintengo. Pamene ndandigwirapo ine modzidzimuka ndidachita zimphamvu kuthawa mori ang'ambapo ndithu pamene papo. Pamene ndikuthawa anzanga japeni makuwa sopano chirombo chikutigwira anzanga jamamba sopano kuthawa ng'ambapo omwe iyo anali alisi kuchoka ku mtengo ina weneranso mtengo ina
kudzandipeza mamene ndili nangoyima pamene potsopano azanga chalatenga chimtengo kuchitosa mkamwamo chatsopano pamene chonse ndapeza mphamvu anthu alipo uyiruka kuthawa chidandisiyita nvola pamenepo. mango aja munatengaso? Mango ajatu kunyumba kudali chinja sinatengeso mango aja anzangaso awo anasiya idali ntchito tsopano limbana kuti atengene kuchokera kumalo kudzafika mmudzi mwathu. Iniyo mukhulupirira kuti zomwe zinachitikazi ndi zinthu zoti basi zimene yakuchitika kapena munaganizanso munjira mwina kuti alipo munthu andichita chipongwe malingana ndi umunthu anthu ena amathawa maganizo choncho? Maganizo oti analipoli kunena kuti mwina make nkuthika kuti anthu ena andichita chiwembo komanso polingalira bwino kuona kuti palibe nchifukwa chimene anthu angandichitire chiwembo chiya koma chifukwa kuti madzi akakhala ali mmudzi kapena adera madzimo mmakhala zirombo zosiyanasiyana ndi chifukwa ndidaganizanso mobweramo kuti ayi si munthu odapanga iziya komano ndimene zina kukhalira kupeza dziko athu ni madzi tingatani chinthu chinatuluka m'madzi sitingalozezera munthu inechi. Kufikira tsiku lalero mumati mukaona madzi akubwera chonchi mezi kukhalira makuti madzi mwina kuno sikunagwe mvula koma madzi ena kuchokera kwina mmakhala ndi mantha otani kapena chikumbumtima chotani malingana ndi kuti munakumana ndi ngozi ngati imene? Bwana ndine kuti ndikamaona madzi ngati awa kwa ine ndimakhala motani ndingayankha kuti ndimakhala munthu oopa kuti ndingapite bwanji m'madzi opeza muli chirombo komano kutengera ndi kuti palibe kuchitira mwina ifeyo tikudya kutengera kuti mango zomwezo mchiremo timapitabe potengeranso mawu aja onena kuti munthu ngati agwa mgalimoto apanga ngozi koma ulendo munthu sanasiye kuyenda amayendabe kupita kudera ina amakakweranso galimoto yomweja ndikutengeranso kuti kwathu uno kuli njala palibe china chichonse chimene tikachite kapena palibe misampha ina chimene tikakapezere zofuna zathu timaona ngati bola ako tikapita kapeza mangochi panopa ndithu timapitabe katenga mangochi foti palibe chichonse chimene tikatikuja. Tatiuzani kuti zikukhala motani kuti muzipitabe kodi kunoko kuli njala kufikira kuti muzinaso kuti mumapitabe ngakhale kuti pamakhaso zopseza zochuluka koma kuti kuli njala yosanena ndikanene mudzi okha uno yeya njala ili chikwawa onsewo uno sinidziwa maboma ena ndiye ngabo ndi mazifumu ozungulira anthu ife tili pa njala yadzaoneni moti pano sitikudya mokwanira ndi chakudya chathu chipezanso tikatenga madengu kachwa mango zomwe zija zatswayi chifukwa ichi ndikunena kuti no sitikopanso kupita m'madzi ngakhale chirombo chidativala tikupitabe moti lero mama kudali komweko kwasaka mango tifike pa nyumba. Kodi mango mukabweresa mmapanga motani kuti adyeke bwinobwino nanga munthu ngaje mango ambirimbiri mpaka kukhuta mmapanga motani? Tili ndi njira zimene timakonzera mango zathu kuti tizidye. Njira yoyamba tafika nazo mango zija timasenda kena ana azike mtondo azisinje ngati ndi chere tiponye mene mwana azidya uko tikupanga zimenezo makolo tsopano makhala ali bize kutenga mapoto kutereka mango zija ziphike zipye timadya ngati phalandi tikukhophula mango zija kumadya ndenjedwa athu kuno. Tili pa nkhani ya kuti kuno kumabwera madzi kusefukira nthawi ndi nthawi pena ya ng'amba akuti ndi kusintha kwa nyengo. Iniyo mukuona kuti anthu akuno angathandizidwe motani munatetekeze kuti mawu amene wakupita kubomako angathandizidwe motani? Kukonda kwa ine fori nyengo yasintha tilibe zokula zili zonse palibenso chithandizo china choposera chokudya kuti chiyenere kufika kumalo apa ngati boma kani mabungwe amene angati kutenga mbali pa ng'amba imene ife tili nayo tidakakonda iwo ndi akwanise mavuto athu chifukwa ife ndife anthu aboma lino la Malawi kapenanso a dziko lino ndi mabungwe ochokera kutali kulikonse adakati thandiza chokudya monga chimanga ndi chimene chikufunika kwambiri kwathu chifukwa tikapeza chimanga tiyesayesa mnjira zina kuti president ndiwoti tidye koma tilibenso msampha lonse umene tikakwanise kukagula chimanga ni mango zokha zimene zikutipangira kuti manyumba athu tikathe kudya ndinso mwezi uno ukamatha mwezi wamawa mango zonse kukhala kulibe ngati mukuzidziwa nyika ndi zimenenso timakafula m'madzi momwe muja kuti ife tikuthandizira pokudya zikatha mango zimakayang'ana nyika ndi tilibe chichonse chimene tikathekadya kumudzi kwathu ndi zikupitirirabe kuti mumapitanso m'madzi momuja nyika zimapezekanso m'madzi koma m'madzi mukunena kuti muli zirombo zopsa kwambiri. Madzi ndi pamene patitani wewe sinanga mukupitabe m'madzimo komanso m'madzimonso muli ng'onanso madzi muli ng'ona njoka zikuluzikulu mumapezekanso zina zoononga eti komano tili still kupitirizabe m'madzi chifukwa tilibe njira lonse tingapite ozi ntchito zimene kwathu kuno ndi ubulutu tinawo tilibe ntchito anthu ambiri akuno timangokhalira basi m'maganyo ndeno ndikubwera kwa madziko maminda sitikupitaso kagwira ganyo minda mwathu zokolola sizikutuluka chifukwa muli madzi okhaokha sitingatheka limamo netikane kuti tilibe chilichonse chochita kuti chingatithandize kuposera mango zimenezi ndi mango zikatha tili pa mavuto akulu fuka mango zobola makhala madzi olekera mchuno manyikazo timapita m'madzi olekera kukaisa gwera azimayi azibambo tonse kagwera manyika zimenezo kazifula kena kuti zidya. Ndiwafuna ndidziwe kuti kodi nthawi imene ngozi inachitika banja lako linavutika bwanji mu nthawi imene?
banja langa lilene masoso akulu ndipo chokudya ananga amaenda kupemphesa mwazi gogoreso sangathe kuwathandiza kwenikweni komano takhale moyo umene uvutikawo endino fikira lero lino anthu amavutika amapabola chifukwa adapezako ubola koma ndikupita kasakabe mango zomwe zija kuti anthu akwanise kudya koma akhala kuyenda moyo ovutika banja langa lonse. Mu nthawi imene umadwala si unati unapita kuchipatala unakhala kunthawi Eya ndakhala kwa miyezi 3 chimachitika ndi chani nthawi imene kulengera ku banja langa kapena kwa ine kumene nyumba akusopa sopano banja langa lonse tatengedwa kukhala m'manja mwa mpingo wakwathu ndimene umakwanisa kuthandiza mwapo ndi apo koma majabe muvutika inenso abalanga adayesesa kundithandiza koma ndikusowa komweko sinathe kupeza ithandizo ya msanga amangopeza kali kumeneko kena kuti kapemphese chokudya chomwe anthu amene ali kuchipatala konko mapeza chokudya mjira imene ukazi ndi ana anga adali kutengedwa mbali ya kumpingo wakwathu. pankhani ya ngozi inu munachita ngozi ng'ona inakugwirana kuvula sani koma sina kuphini kunuka aliponso wina kuti ng'ona mpaka inamupha basi Tili naye chinachitika ndi chani imene nkhani ndi omwe yosakayi mu nthawi iyi munthu tinene kuti no idali yokasakanyika si mangoso yayi paja tangone amango maminyika ndithu amakasakanyika ng'ona imene idamgwiriratu kugwira kupita nayo saonekaso idangooneka ndi khoni yokhayo yakatundu wake njakupitiratu kompyuta yosadzimaiso pakana pano timamunida chifukwa taluza munthu ni njala imene yakusintha kwa nyengo kwadzako tikutani yambirimbiri endiso siyokhayo winanso wapangidwanso zomwezo mkati ena adali bizi okasakanyika zomwezi mu nthawi ya dzinja imene yaduseja imene mvula ikugwa alikosakanyika omweyo udapezeka anthu apitiratu ni madzi chifukwa ni madzi amabwera kumene dera liyonse makhala ndi phungu makansala mawu anu kwa anthu amene wakhale kuti chani mawu anga kwa phungu akansala ndi boma kakhalenso mabungwe yanga ndi pemphera letu boma yonsena achikwawa makamaka kwathu kuno kwatiye ngabu gulupu kumwembe laundi imene yalaunda mtsinje wa Shire tili pa mavuto akulu tithandizeni zosowa zathu ifeyo ndife anthu a boma lino la Malawi ndi chilichonse chathu timapanga cha Malawi msonkho athu timalipira ku Malawi ife tikupempha mutithandize chokudya ndithu tilovutika kuno ndiye kusatira ngozi imene inakuchitikirani ndiye kuti zimakhala bwanji simakhala ndi mwina nthawi ina vuto ndi pamene munavulala vuto ipo yayikulu kwambiri ndipo ndikadakondanso mabungwe amene anditengi chifukwa mwendo amene ulito olo maganya peseke kutali sinimatha kasakanawo kutali madzibo limapitirabe kunena kuti nanga nditani wamayendedwe anga mwinaso mukutha kuona ndi ovuta siligathenso kupita mtundalali tukasakedwe wanga nkovuta ndithandize palile pandili munthu olumala chifukwa koma nanga mfumu yakuderaku ikuti chani pa nkhaniyi ine dzina langa ndine Joseph Yona mudzi uno wakamoka chimene chinachitika ndi choti ananyamuka kupita kachole mango mkati mochola momwemo kunapezeka zoti ng'ona osadziwa kuti ili pafupi ya analuma ng'ona ataluma ndiye chifukwa anali ndi anzawo oti ankapita nawo kachola nawo mango ndimene adateteza choyambirira asanafike po atetezapo kunapezeka kuti ng'ona uja ataluma pachafupa kenaka analimba anapanga zimphamvu mwayi wokha anayesesa kusomphola ng'ona uja analeka kenaka kuti athawe ng'ona jalanu mphanso kuluma pamwendo ndiye chifukwa choti anzawo anali pafupi anateteza pakana ndithu nkupulumuka kenaka ndikutengedwa kupita kuchipatala kunchalo ku Senti kuchoka ku Senti kuchikwawa ndimene adapeza